Bienvenue dans ce guide technique sur le Dyson DC29. Nous sommes Kelatos Informática, experts en réparation technique. Nous récupérons votre appareil à domicile. Realisons un diagnostic gratuit et vous envoyons un devis avant toute réparation. Sans appels, sans déplacements. Nous sommes situés calle Joaquín María López 26, a Madrid. Pratique, transparent et professionnel. Lien dans la description. Aujourd'hui, nous allons parler d'un problème courant avec le Dyson DC29, un bruit bizarre. C'est un étrange peut être causé par un moteur défectueux qui nécessite un remplacement. Ignore ce bruit peut entraîner des dommages plus graves et éventuellement rendre votre aspirateur inutilisable. Passons maintenant aux outils nécessaires pour cette réparation. Vous aurez besoin d'un tournevis cruciforme, d'un tournevis plat, d'une clé Allen, d'une pince et d'un nouveau moteur compatible avec votre Dyson DC29. Assurez-vous d'avoir également un espace de travail propre et bien éclairé. Pour commencer la réparation, éteignez de brancher votre Dyson. Retournez l'appareil et retirez les vis qui maintiennent le couvercle inférieur en place. Utilisez le tournevis cruciforme pour Cela, en faisant attention à ne pas perdre les vis. Une fois le couvercle retiré, localisez le moteur. Il se trouve généralement au centre de l'appareil. Vérifiez si des câbles sont connectés au moteur. Prenez des photos si nécessaire pour vous souvenir de la configuration. Déconnectez délicatement les câbles en prenant soin de ne pas endommager les connecteurs. Ensuite, retirez les vis qui maintiennent le moteur en place. Utilisez la clé Allen pour Cela. Une fois les vis retirées, vous pouvez soulever le moteur et le retirer de son logement. Prenez le nouveau moteur et insérez-le à la place de l'ancien. Assurez-vous qu'il bien en place et alignez les vis. Reserrez les vis enveillant a ne pas trop force, a fin de ne pas endommager le filai. Reconnectez les câbles en suivant vos photos. Une fois tout cela fait, replacez le couvercle inférieur et revisez-le en utilisant le tournevis cruciforme. Vérifiez que tout est bien fixé avant de retourner l'aspirateur. Si ce estat de cela vous semble trop complexe, n'oubliez pas que Kelatos nous récupérons votre appareil à domicile et nous vous le renvoyons réparé. Pour éviter que ce problème ne se reproduise, il est conseillé de nettoyer régulièrement les filtres et de ne pas espailler des objets trop lourds. Cela prolongera la durée de viernes de votre moteur et maintiendra votre Dyson en bon état de fonctionnement. Si vous ne voulez pas risquer d'endommager votre appareil, Kelatos nous le récupérons. Le reparons et le renvoyons a votre domicile dans toute la France. Lien dans la description.